Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Di video kali ini aku mau membuat resep minuman untuk meredakan batuk dan juga sesak napas. Jadi guys, aku mau cerita sedikit. Di lingkungan aku itu sekarang lagi musim penyakit, jadi banyak yang sakit, termasuk batuk, pilek, demam, pokoknya gejala-gejala ke arah sana. Jadi harus banget berhati-hati dan juga menjaga imun kita gitu. Nah, jadi beberapa sekitar 2 minggu yang lalu aku tuh ngerasa ada sakit tenggorokan. Terus aku udah ngerasa, wah ini kayaknya mau batuk sama pilek nih, gimana ya. Nah, karena aku itu orangnya yang susah banget minum obat, jadi aku tuh nggak mau minum obat. Jadi aku paling suka pakai herbal, terus yang bisa diatasi sama obat-obatan yang masih enak-enak, kayak kalau misalkan demam gitu ya. Demam tuh minum susu Bear Brand katanya. Aku beli susu Bear Brand karena itu enak gitu, jadi nggak pahit. Atau lagi panas dalam, katanya beli larutan penyegar. Nah, aku beli karena masih enak. Kecuali kalau misalkan aku ngerasa sakit, aku itu udah nggak bisa pakai obat yang herbal atau yang enak-enak, baru deh aku beli obat atau aku periksa ke rumah sakit kayak gitu. Jadi kemarin aku udah punya gejala kayak sakit tenggorokan, terus udah ada batuk-batuknya kayak gitu. Nah, aku udah beberapa kali membuat resep ini. Jadi aku nggak baru pertama kali ini, aku udah beberapa kali membuat resep ini, dan alhamdulillah di diri aku ya, buat aku sendiri ini alhamdulillah manjur, syariatnya memakan ini sakit aku sembuh gitu. Nah, sebelum ke video tutorialnya, aku mau minta maaf banget ke kalian karena ketidaknyamanannya dalam menonton video aku, karena di lingkungan aku ini berisik, banyak banget anak-anak yang lagi main game ada, terus yang lagi ngemusik lagi, karena emang lingkungan ini padat banget. Aku udah sering ngomong ke kalian di video-video sebelumnya juga gitu. Nah, pas kemarin 2 minggu kemarin aku bikin resep ini dan aku langsung minum ya, alhamdulillah syariatnya memakan resep ini aku sakit tenggorokan aku sembuh, nggak sampai batuk. Karena batuk itu guys, batuk itu suka lama. Batuk sama pilek itu buat aku itu penyakit yang emang bener-bener suka lama, apalagi di kondisi pandemi sekarang ini. Yang punya batuk, yang punya pilek itu emang itu ditakutin sama orang-orang gitu guys. Di sini, wah kamu batuk, kamu pilek, kamu ini nih sekarang gitu guys. Jadi aku tuh emang kemarin pas aku punya gejala sakit tenggorokan, aku langsung bikin ini dan alhamdulillah paginya buat aku, alhamdulillah aku sembuh guys. Tapi kondisi tubuh setiap orang itu beda-beda dalam reaksi obat gitu ya guys. Jadi di aku cepat belum tentu di kalian, tapi mudah-mudahan ini bermanfaat banget buat kalian, terutama buat kalian yang sama seperti aku, nggak suka minum obat, nggak suka minum-minum obat dari warung. Kalian harus nyobain. Oke guys, kita lanjut aja langsung ke video tutorialnya. Jangan sampai di skip karena kalian harus tahu step by stepnya ya. Check it out. Oke guys, jadi bahan yang pertama adalah jahe. Pasti kalian udah nggak asing lagi, jahe ini pasti ada di dapur kalian. Nah, jahenya ini kita kupas sampai bersih. Setelah dikupas seperti ini, kita sisihkan. Kupas semua jahenya. Untuk takaran jahenya bisa kalian kira-kira aja ya, karena di sini aku juga dikira-kira. Nah, setelah selesai dikupas seperti ini, di sini aku sisihkan. Lanjut, kita parut jahenya. Kenapa diparut? Karena di sini aku hanya mau ngambil perasan air jahenya aja guys. Jadi jahe itu mengandung air guys. Nah, seperti ini kira-kira setelah diparut. Bisa kalian lihat. Lalu kita siapkan panci dan
penyaringan. Nah, lalu di sini kita peras. Bisa kalian lihat kan, jahe ini mengandung air. Jadi di sini yang akan aku ambil itu cuma airnya aja. Nah, seperti ini hasilnya, cuma segini guys. Oke, bersihin dulu. Bahan yang kedua adalah gula merah, pasti di dapur kalian juga ada. Nah, gula merahnya di sini aku ambil sedikit aja, lalu diiris-iris. Kenapa diiris-iris? Biar nanti cepat larut. Sebenarnya ini gulanya kebanyakan, tapi nggak apa-apa. Lalu kita nyalakan kompor, masukkan gulanya, lalu kita aduk-aduk sampai larut ya. Jangan nunggu sampai mendidih, jangan kelamaan karena itu akan menyebabkan kental. Tapi kalau terlanjur mengental itu nggak apa-apa, masih bisa dikonsumsi aman ya. Nah, seperti ini sudah jadi, lalu kita tuangkan ke dalam gelas atau wadah lainnya ya, terserah. Jadi deh, ini dia hasilnya. Selamat mencoba. Nah, itu dia resepnya guys, dan ini hasilnya. Aku mau nyobain. Sebenarnya aku sekarang alhamdulillah ya udah sehat, tapi ini juga bisa dikonsumsi buat yang punya penyakit sesak napas. Jadi kalian bisa mengkonsumsi ini sekitar 1 hari 2 kali. Jadi ini bisa dikonsumsi setiap hari karena ini aman, nggak pakai bahan pengawet apapun. Kalian juga tahu sendiri, cuma pakai 2 bahan, yaitu jahe sama gula merah. Jadi apalagi sebagai ibu-ibu kita itu memanfaatkan bahan baku yang ada di dapur kan ya. Ini pasti jahe pasti ada, selalu ada di dapur. Gula merah pasti juga selalu ada. Nah, untuk yang punya sakit asma, sakit sesak napas, apalagi yang menahun, itu kalian bisa mengkonsumsi ini sekali 2 kali cukup. 1 sendok makan aja, atau enggak 1 sendok makan juga, setengah sendok makan. Insya Allah, karena emang ada juga testinya, aku baca-baca yang pernah memakai ini sembuh katanya. Tapi harus dikonsumsi setiap hari ya guys, untuk hasil yang maksimal. Dan untuk anak kecil juga, aku udah nyobain ke saudara aku, keponakan sekitar umur 4 tahun kemarin, sama seperti aku, punya gejala batuk, dan aku kasih ini, alhamdulillah dia juga sembuh katanya, tinggal meler-melernya aja, pilek-pileknya aja. Jadi aman ya buat anak-anak. Tapi kalau untuk anak-anak kasihnya sedikit, karena ini tuh pedas ya guys, karena ini kan jahe, jadi ini tuh pedas, jadi kasih sedikit. Dan jangan lupa sediain air hangat. Jadi pas dikasih ini langsung minum air hangat biar nggak kepedesan kayak gitu. Oke, sekarang aku mau nyobain sedikit aja guys, karena ini aman ya, nggak sakit pun nggak apa-apa. Untuk menjaga daya tahan tubuh, imun kita juga ini bagus kok, karena ini kan dalam jahe itu banyak banget kandungan-kandungan baik untuk kesehatan, seperti untuk batuk, untuk penyakit-penyakit lain juga. Kalian bisa searching sendiri di Google untuk realnya, karena kalau aku nerangin sendiri ini takutnya ada yang salah guys dalam pengucapan. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk awal-awal sih emang pedas ya diminum, tapi kalau udah ditelan itu ke tenggorokan itu jadi anget guys, enak kayak gitu. Oke guys, cukup sekian tutorial dari aku, tutorial resep kali ini. Semoga bermanfaat. Kalau bermanfaat buat kalian, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jangan lupa share juga ke teman-teman kalian, biar mereka juga pada tahu. Pokoknya terima kasih sudah menonton sampai akhir. Jangan lupa tonton video aku yang sebelum-sebelumnya. Thanks for watching. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.